Hello, loite ho. Tuni nikho hin, ningkum December a chu Khoingal ti diu ham, Ngaltun tia helou jong amin na, Khoingal tia helou jong amin. Ahin keiho in langa hi Khoingal ati uvin. Ka gamlen na khat kamu hin na, achen til uva hi khat kamu hin. Hiche chu tunia hi avea kache hon hi, ama kamasanga che pat hon na, ka u te khat toh, ka vet hon hin. Kamu a pat na hi nung jong kinung che kha lou na. Ahi chu kisihna lou beh dingin aum jongle pha um hih jongle gamlen theisah nan che te ta hi kakihou hon a, ka vet hon ahin. Mi gam ahin na. Mi gam ahin. Lai khu kaphah hon phat le, khoneipa, haosapa koma kaseipa hon le, kache hon ding ahin. Lampi lah a sa nom jongle, vacha um jongle, suhkap peh diu ahi na. Ahijongle, um um lou jong in vet diu, um jongle kan vetsah ding, um hih jongle kan vetsah ding. Gamlen ho jong kan vetsah ding ahin, achei chan, thanom tah a in vet diu ahi ti chu, temna kahin nei nei uve. Lampi tha asuh nauva, lai lah hi chomkhat kakisei den hon hi. Tahi, ahah lai sik kache doh hon in. Gal langa khu kimu khu hi Chahsat chu. Tahi lai Pihang hung hi ding ahin na. Chomkhat kache hon le haosa te na kalut pa hon ding. Kachena hon ding ajeh chu kasei hon ding, permit tabanga hetsahna khat kanei hon ding ahi na. Mi gam kiche ding ahin, kihetsah lou le anop poi. Jongle, ban ban, na in veu te. Lampi hi kisuthah in alai ahin. Hia chu, off road na, lampi na la lhei lhei dingin che. Ama kenbu ham, ahilou le gari neo achen mama khu na. Itana akanga hita hi. Thum thum katu hon hi, kapan hon hi. Ajeh kisai lou, kisai lou. Ka upa u khu le ama ho kisai a la chu ka sat doh pi hin na. Nanga chu che ho hi tua le spoke nga hi na. Akanga ta hi. Achen hoi ve a le kisai den lou. Mo sai lou. Ahijongle. Pat doh kit tau te. Haosapa, khoneipa, khonei haosapa koma chu kan hetsah hon ahi tan na. Ama jong ada dih poi, tahi, kakipat doh kit hon ahi ta. Ama jong ada poi, gave hon in ne atin na. Tahi kache hon ding ahi tan. Lampi boi ding ahin na, khul thim in, ka gari kan koi doh jong lang le an thah ve kit tau te o. Lampi khul behseh in, gari tol jong hai in na, video jong kibol thei lou gari tol puma chu. Si, ahi ti ahi ta. Masa chu cham that na gari khulang peh taka amun, ko amun lang taka gari kapui lut jeu hin na. Che akikah lha neo khat ta um hi. Che Molnga lhang kiti chu hi na, lai hi sa kaha kap na chu na. Chulai lhang hi sa kaha kap tho hi. Neo chu khai vang khu a, vakom sa pen na hi na lang lamlen taka khu. Abona thingga lei hin. Thingga ti chu suhil jong um, lai jong um, galthing ho, galga ho jong um ata le. Sohlu, theikhum, chom, sasan kiti ho na. Ning lhingsel a ki tabang hi chulai lhang khu na. Ahi, ahi sa tam hi. Ta khu kaha chi hin tua hi phat vat jep na lai, lai a chi na ding a khu. Hiti um ta ta pi kho de, gari hi. Chiva ka dalhan hon de tai na. Chi gangpi phung hi. Khoingal in ala ji na, nai la ji na. Aum e. Lai a um. Mo. Ba neo a hin na. Ba neo a hin um. Chiva hi, chi mol kikoi ho hi, khui alhana ho na, khui kilha, ba neo a hin ni um cha. Hala yin tukum hi la be. Kamu til a chu, ale, asai hi themcha khat bou um nalai. Asai hi themcha khat um nalai, akhui jong chu som bep hi nalai hi na. Achu kadoh le, alang ei ho kadoh le. Amaho chu ahing doh ei ta hi, amaho chu nan thah sem ji hi ati ji uva chu. Kisihna lou beh ding a ta hi. Ka vet hon ahi. Hung chop doh kithei lou na. Foli khat kitoh te. Sei thei ji hi. Okay. Kigini toh kima am tia chu meichang kan kitoh mei mei bou ve. Ipi ga kiti mo chi. Ahe hen comment a sei u. Chi. Yes. Lhum kei kei jeng hi chi. Lhum kei. Ha ga ra. Tamtah khai me jeng. Nung len ta mai ka de, bero. Be. Chi. Tuin ka dunga ho. Gona te lou lai pi mi. Chu len mong mong hi khat te ho. Ha ha lhat vi. Lai la he. So go te anung tha set set ni. Tuin ka dunga hi de. Lai la gu ju chu na. Chi, gona te lou lai pi, tuin ka de chu. Ha lhat dan chu veu, guys. Te ba, lhat no. Chi na. Chi ngal chang ahi chi. Chi. Anung hi, anung dung, anung toh hin ba le. Hi chang le tu gup tu sagi te te di. Ta chu. Lampa am cha khat na pil kai khat nom e. Ka mu le lei kitoh chan. Ka masanga chi pa ni ta mu lom chi chu. Agin ka ya antin kei chu ka loi pan. Na thu tum gin ka hisa. Ka vet le. Lam ho, lampi an pal gu di chu. Ka den. Ka it behseh. Pamai behseh chi, chi. Chi na. Ta chu e chi. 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 Tu ta chu hung e. Chi ka cha khat na sa ma. Lai lampi na. La kho gin ka sa ai. Saro ti kha ka jan tin. Ka vet le. Chap cha khat um leng na. An pal doh di. Cha pan ai su le chu. A lei su na kho lai su le. La kho khat ve ka ja a. Nal behseh ka chi le ti pha lhu kin. Chu nung chu na chu chu. La hung doh chi kei nung ai ta. Pathen. Lai ka. Kei lai ka pha chu ka loi pan chu lai. Lo lang hi pha chu. Ama chut ging ham ka tia. Pamai behseh. Gol gin ja. Gol gin jong hi ja thei lou khat hi. Ve mong mong ni. Lai bu ve. Ama chu lai. Lai apon lai ta khu pha na. Lai cha khat hi. Pa nai cha khat. Amdan chu lampang a hi dinga. Ama chu vet hi ji. Kei ka suru phan lei ru. Kei kap le. Lai cha khat ni. Pamai chi thingphung na mu va chi. Ni um hi. Alai hi bu. O ka ten. O ka ten. Pamai behseh ama hi sa hi leng. Agin chu ka ja ai. Vacha, vagi khat be am tham ta kichi ja lai ma cha nam hi. Sa langa. Pilkai ka to chu ka den ka it va le, ka man le na. Nai cha khat le. Kap le thei pi ti dan. Ni lo de pha le hin i kilo vang pa am ji po. Phat masa ka ginau khola kem chu hin lai na. La pana hi. La pana hi. La ka phei chi hon le bang khat ka chi hon le. Kom khat kitu de hin kom gal lang chu ai ti. December lang le khon chu le ti hi tham khat ani khom ji ti. Pilkai khat a kitu in kap la kikap thei ta pon. Ta kineppi hi khui nga lei te. Anam de he nam lo dam chiang kihe kit lo. Am lo vai le tuni vang hi. Vangsi lei ngam lhol ha kiti chu kibol dan ahi ta. Lai hin khui ka mu na chu. Lai thing kituko ho hi ahin. Ana um ta he. Lai chu thal long mu to to asan tham khat um na hi. Chi thing hoi kei sui. Chi kei sat bo hi. A khui vang anam ta pu. Lai ka kinung le han de tai. Kagel hon kila tua hi biscuit le Happy Happy le chini tui kame hon e ti. Hey guys, khui kaga vet hon lam tapon. Lalom lheh jing, gamla tho, gamla mong mong hi. Kang nung lai hi jingkah na pilkai nom na chu. Lai hin ma lai lah khu pha ka kikah lai tah hon ti di. Dang imacha katuh hon tapoi. Vangset nom lheh jingin, hijongle hanpa jong lal thim tan. Video jong hichana kan chai ding ahitai. Damsel uvin, bye bye.